Coj thiab Zuag Lauj coj wb tuaj mus yuav tiab. Saib Zuag yuav tiab na. Tus me niam pov. Daim koj na. Lab tsib. Kuj yuav pus khiav ntsis xwb. Txaij nkaus tiab suav. Haib thiab os. 1500000 lawm los 1600000 no? 150,000. Ib daim tiab no 150,000. Ua tus tau me ais tag npaum koj na los. Tus tau me dhau tsis haib. Tau no me me ne, tab sis nyob ntawm tus nyiam thiab. Daim no los 1 lab li cas na? 250,000 no. Cov tiab no kuv pom koj muaj ntau ntau yom. Kuv twb pom koj hnav cov tiab no nkaus. Cov no kuv yuav tau 12 daim, 12 daim tab sis kuv muab faib kuv cov nyab tag ces zaum no tshuav muaj yim daim xwb. Kuv yuav cov ib daim, kuv au cov ib daim 10,000 no, 15,000 tej no, cov 1 lab tej os, 1500000 ces kuv muab faib. Daim no cov zoo nkauj txaij roob. Toj thub phwm no, daim koj zoo nkauj kawg thaum. มันไม่ม่วนแท้ๆเลย มันลาขึ้นกับลาย มันลายมันยากลาย มันก็คือเอาก็รู้ Tau cov ntxim hlub tag npaum tuaj thiab. ลายนี้จะมีสีนี้เลย สีเขียวฝรั่งเหรอ Tsis thiaj txawj ntxim hlub, phim a lab nkawd. Phim koj tus xees lab tshaj plaws li ntuj. Cov no kuv twb hnav los thiab tau. No nws nyiam nyiam. Zoo nkauj kawg li. Yog kuv twb pom koj daim zoo nkauj sav. Xim npua no, xim npua thiab xim ntsuab ne, xim no. Ces koj hnav ntawm qwb. Xim npua yam ces lawv Peb tuaj yuav khaub ncaws los? Tuaj sib ntsib no thiab. Ob niag no tuaj yos khaub ncaws thiab. Xim thoo lauj. Zog los saib cov tiab no ib daim yog 10,000 los? Ib daim 10,000 na. Tus ni tau ngam ko lawm, zoo nkauj tiag tiag zog. Zoo nkauj tiag tiag. Tsho dab tsi tau tag. Xim qhaij kam ngam. Daim daj daj ntawd, daim daj daj ntawd nws daj daj lawm, daim koj zoo nkauj dua. Daim no thiab, daim no thiab, daim no thiab, daim no thiab. Tab sis daim kuv nyiam tiag tiag daim no. Zoo nkauj tiag tiag na. Tab sis daim ntawd zuag hnav tau npaj nws dej dua. Zoo nkauj tiag tiag na, cov neeg muaj nyiaj no. Cov neeg muaj nyiaj no hnav tiab mwj xwb tiag. Kav lub thaij phab. Daim ntawd nws los kuj, tab sis mas kuv nyiam daim ntawd koj tuav tshaj. Daim koj thib ib kiag. Tag no cov tiab no kuv nyiam daim koj xwb. Daim ntawd zoo nkauj mas khiaum hauv pem no. Ua suav ntxias luam ces li no ntag ho yog. Tab sis nws yeej zoo nkauj heev os kab os. Cov no, no los nws yeej zoo las. Daim koj yeej ok na, daim koj zoo nkauj dua daim daj no, daim koj ok mas. Kuv tias daim daj kuv tsis yuav tab sis mas yog yuav ces kuv yuav peb daim tam no. Daim koj zoo nkauj. Zoo nkauj heev na. Zoo nkauj tiag tiag li os ne. Ib daim ib mwj no. Tiab no ib daim ib mwj na. Rau tom na, muab nws khoo yuav ib leeg ib daim rau wb seb. Lawv cov neeg muaj no, khoo yuav kiag ib leeg ib daim rau wb seb. No yeej zoo nkauj kawg tab sis kuv yeej hais tias swb daim no thiab kab. Daim no mas nws zoo tau npaum li phwj no yom. ລູກສອງໝົດແລ້ວວະນີ້ ລູກສອງ ລູກສາມ ລູກໜຶ່ງ ລູກສອງ ລູກສາມ. ອີ່ແມ່ລາວຍັງເປັນສາວຢູ່. Daim koj mas nyiam tiag tiag, daim no mas zoo nkauj tiag tiag na. Ngam xwb li. Ua ob mom. Koj tsis hais rau nws ob xwb, koj yuav tag nrho cov no. Ob xwb. Zoo nkauj tiag tiag daim no. Sub yoj. Daim koj zoo nkauj tshaj plaws li os, kuv nyiam daim koj nkaus xwb ib leeg. Tsa kiag ha. Zoo nkauj tiag tiag. Mus nam na. Yog, mus nam las, ua ຄົນມີເງິນນະ ປ່ຽນກັນຈັບເດີ້ ຫາກັນໄດ້ວ່າຊັ້ນ. Zoo kawg nkaus li os. Yog xaiv ib daim xwb ces kuv xaiv daim koj li na. Tsis yuav tag nrho peb daim koj, yuav thaum tej ntxhais tsis tau loj thiaj tau hnav peb thaum ub. Tej me nyuam lawv tseem yau yau, yus tseem tau nyiaj, yus tseem tau hnav tiab lab tam sim no yus hnav tsis laib. Ces koj yuav ces tshuav me nyuam thiab na. Lawv tej neeg txawj khwv nyiaj no. ທຸລະກິດ ເມຍທຸລະກິດ ເມຍ. ແຖວນັ້ນລ້ານຫ້າ ອັນແຖວໃດ ແຖວນັ້ນລ້ານຫ້າກໍໄດ້ລູກ ລ້ານຫ້າກໍຂາຍ. ງາມເດ້. Zuag daim koj mas kuv nyiam tag thoj siab. Tag thoj siab. ອີ່ແມ່ມີເງິນຄືພວກລູກເບິ່ງ ອີ່ແມ່ຊິຝັດຈັກ 10 ຜືນ ປ່ຽນກັນເນາະ. ຝັດ 10 ຜືນ. ເອົ້າ ມີຫຼາຍໄປນີ້ກໍ ນຸ່ງບໍ່ທັນໃຫຍ່ ນຸ່ງຍັງນ້ອຍນີ້ ນຸ່ງແລ້ວແມ່ເອົາໄປນຸ່ງແລ້ວແມ່ເອົາເງິນໃຊ້ຕົ້ນທຶນເຂົາແລ້ວບັດນີ້ ເອົ້າ ເນາະ ພໍດີຕິດໜີ້ເຂົາ ເຂົາມາເກັບທິດໜຶ່ງລະຄັ້ງລະຄັ້ງ. ອີກໝື່ນຈີ ໝື່ນຈີນະ. ທິດໜຶ່ງຕ້ອງຫາເງິນໃຫ້ເຂົາ 4 ລ້ານ 4 ລ້ານ. Kuv tsis tau yog cov kis tshaj plaws thiab na, tseem tshuav cov ib yam 2,000 đô la. Peb plaub txhiab đô la. Tus phwm lab, mej pab tus phwm lab 2,000 đô la mej tus dais. Zoo kom nej qhia cov ib daim 2,000 đô la. Phwm lab 2,000 đô la mi mos los vas. ບໍ່ມີນະ ບໍ່ມີ ອັນນັ້ນໄມ້ຄຳຝັນ ບໍ່ຮອດ ອັນນັ້ນມີແຕ່ອັນນັ້ນ 6,800 7,800 7,500 ນີ້ມີແຕ່ລຸ້ນນີ້ 20,000 ປາຍນະ ນີ້ເດ້ ສີກົມນີ້ ສີນັ້ນ 25,000 ນະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ມັກປານໃດ. ໂຕນັ້ນຍັງບໍ່ງາມເທົ່າໂຕນີ້ຊະ ເນາະ. 20,000 pais phwm nws. Sib daim ntawd nyias muaj nyias xim. Luag hais tias ces yuav tsib daim xwb los mas. Yuav 10 daim kiag mas, 25 nyuag lab xwb na. Xib hab los xwb koj coj pais ywm. ສຳລັບນີ້ ໂອເຄ ສອງຄົນນີ້ນະ ນຸ່ງກັນໄດ້ ລຸງນີ້ Lawm hnub no zog yuav 10 daim, neb nrog, neb nrog wb ua cas, neb nrog wb ua cas no, wb muab Zuag kwv mus tsev, muab Zuag pub, Zuag yuav 10 daim ces muab Zuag pub tom tag kev. ອັນນີ້ຢູ່ດອນນູນ. Ob daim no, ob daim kuv nyiam tshaj plaws ob xim no na. Kuv nyiam xim Zuag tuav ntawd nkaus xwb. Lwm daim kuv tsis nyiam. Muaj no kuv kuj nyiam thiab rau qhov tias nws cov ntsuab nws pub di zoo nkauj koj hnav koj dawb dawb xwb. Ua thiab ຫ້າຜືນກໍຫຼຸດໃຫ້ເພິ່ນບັດນີ້ນະ. ຜືນລະລ້ານ ເອົາ 10 ຜືນ. ຜືນລະລ້ານນີ້ແມ່ຊິເອົາໄປນຸ່ງໝົດ. ແມ່ນແລ້ວເນາະແມ່ເນາະ. ໂພດຊະເນາະ ເອົາໄປນຸ່ງໝົດຊະລະ. ນັ້ນ ນັ້ນ ນີ້ hais tias 2 lab 5 lawm, es koj tsis hais tias 2 lab no mas. Twb tsis ua ib yam. Zoo nkauj dhau os me koj txiv. Tsib daim na, tsib daim 10 lab na, 10 lab 2 xees. Ua, peb cov txiv na, yuav los ua tua yam li. Kwv Pov, koj yuav no peb cov niam txiv sib tua. Peb niam txiv sib tua nej lav. Zuag, Zuag tuav, Zuag tuav zoo thaj dua. Kev koj daim koj kiag. Saib tib tug me zoo nkauj thiab no, zoo nkauj npaum no. ຢ້ານປາກບ້ຽວເດ້.